Ел белгіндегі өзгерістерге жастар да бей жай қарамай пікірлерін пілдіріп жатыр. Жамбылдық жас Уалихан Болатбек тәуелсіздікпен түйде құрдас. Еліміздің жеткен жетістіктерімен бірге ер жеткен жас маман елбасының ерен еңбегінің арқасында осындай дәрежеге жеттік дейді. Өзімде тәуелсіздік жылдар дүниеге келіп, елбасының Қазақстанды қалай тұрғызса, бізде сол елбасының жасаған жастарға жағдайын арқасында өзіміздің мүмкіндіктерді пайдаландып, осындай бір дәрежеге жеттік. Былтырғы жылы елбасының алдында сөз сөйлеп, елбасымен батасын алған болатынбыз. Әрине, елбасы әрқашан жастарға дұрыс бағыт бағдар беріп келді. Жалпы жұмыс барысымен көп шетелдерде болдық, оның үстіне көрші мемлекеттерде де болдық. Сол кезде бір нәрсе байқағаным, Қазақстанды елбасының үлкен бір әлемдік аренадағы өзінің орнын алып бергендігі. Өйткені Қазақстан деген кезде бірінші елбасын айтады, одан кейін барып Қазақстанды айтады, Қазақстан мен елбасы егіз ұғым сияқты болады.